Nongma nongmagi marai chaitharaklaba matamsida aina leriba lanthum aigi sanalupasing kaidawre punsigi maroiba lanfam khudmakta maithiraba misakne aidi aingondagi hena mapok thiba misibu kana leiramgadage hayang numidangdagidi nanggi manakta nengduna dumak leitorabani mathungom khangnaba sa ngasidagine ai yumsida wona lakpaya nangi miragi thabakse ai ngasidi lathone nasakto aingondda mona ulakana yarışalım. Yarışa koşalım. Hey, oğlum. Hadi o seni. Düşman her uy 색깔이기노. 아. 좀 깔래면서. 어디는 통과만이더라. 아이씨, 봄팬. 아이씨. 아이 손님 뭐 통과는 왜 해도. 응시. Aduh nang di. Sa sini tam tirabe. Sakto ko se. Sakasalo. Kaino somna haibirisi. Wasi khara khantaraga haibiradi fado. Ekoi mai tem jam senga doni. Lekai de sobi fibamse khaga doknarsi kedo. Asigi. Lekai de phobu sabara chada gaida. Umpan ma chaji khangan ma tar. Ai! Ai gira kasi kamo se. Ai la kisi no se. Nang mo isagi ma mixing na sa nato diyan. Nag-story sila kiyo. Hey!